Pasian min phatna i neih hi ciangin ah tuni i kamlon ngah ding Joel a lian 2 a neu 26 Manglai in ah Ruth Dim in ah hong sim ding hi. You will have plenty to eat. You will have plenty to eat, and you will praise the Lord. Joel 2 verse 20. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Joel a lian 2 a neu 26. Nek ding tampi na nei ding uh a, Topa min na phat ding uh hi. Koi hong zui vo maw, action tawh. Nek ding. Nek ding. Tampi. Tampi. Na nei ding uh a. Na nei ding uh a. Topa min. Topa min. Na phat ding uh hi. Na phat ding uh hi. Joel a lian 2. Joel a lian 2. A neu. A neu. A neu. 20 le. 20 le. 6. 6. Tuni i tangthu gen ding pen Israel-te pen Pasian in ah manna pia cih thulu hi in ah. Pasian in ah manna pia cih thulu hi in ah. Paikhiatna a lian 16 a neu 1 pan 5 ah kimu thei hi. Koi le no maw, na gil uh a kial mahmah ngei hia? An khawng na duh mahmah, gilkial lua cih khawng om ngei hia? Ha, khat veivei mate, i gilkial lua, i nek pak ding khawng om lo ci gilkial mahmah thei mate. Tuni tangthu gen ding pen maw, Israel-te a gilkial lua ci, gilkial lua, a nek ding maw om lo ci. Ha, tua ciangah bang dan ah an ngah hiam cih ken hong gen ding maw. Israel mite pen amau Egypt gam pan ah amau gam nuam ah a zuan ding a pai e. Tua a pai uh ciangah amau an khawng pua in ah, tua hi ciang tui khawng pua, nung nipi a i gen a tui uh zong bei ta, a tui dawn ding uh zong om lo, ahih hang Pasian in tui pia. Tua ciangah a an teng uh bei leuleu, amau an pen maw, bel sungah pua in ah, ahih hang a basket khawng ah pua in ah, amau an tampipi pua, ahih hang a lampi ah amau pai, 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 pai ciang a an teng uh bei ta, tua ciang a naunaute gilkial lua, nunu gilkial lua, papa gilkial lua ei ci a naute hawk kap ziahziah e. Tua ciang a nunu le papate zong a nek ding uh om tuan lo, a brother-te uh zong. Tua ciang a amau Moses kiangah, Moses, nang bang hangah Egypt gam pan hong paikhiatpih na hia? Ko Egypt gam ahih leh ko sa khawng, an khawng ka kham uh a ne ziahziah in ah, ci amah Moses kiangah gen gawp e. Tua ciangah Moses in zong Pasian kiangah thu ngen in ah maw, Pasian in ah maw, lungkham kei o Moses, ken maw, vantung panin ah an hong khiatsuk ding hing, ci in ah. Tua ciangah amah Pasian in ah maw, Israel-te pen a gilkial lua ahih ciangah amau a an nek dingah na mitsi vo le hi dan, na lum vo, no zan ah a lum dan. Tua ciangah zingsang a khanglawh ciangah maw, tua ciangah ken hong surprise ding maw, na mitsi vo, na mitsi khin uh hia? Tua ciang Pasian in maw, vantung pan ah maw, oh, vantung pan ah manna khia ci. Tua ciangah amau ne in ah, limsi e, khum dikdek khuaizu tawh kibang hi lo maw, ci amau ne. Nya, nya, limsa lua Israel-te in ah. Tua ciangah Pasian in ah maw, Moses kiangah, tu-in ah ken nisim a maw, hi dan a, manna pen ni khat panin ah ni guk ni ciang ken manna hong khiat ding in ah, ahih hang ni sagih ni ciangah ken hong khiat lo ding, ci in ah, Sunday ni khiat in ah. Tua ciangah amau vantung pan a zingsang a tho ciangah et uh leh manna pen hi dan a na dim zihziah, na dim zihziah leuleu e, hi dan a na dim in ah. Tua ciang Pasian in ah bang ci hiam cih leh, tu-in ken hi dan a hong khiat in ah maw, hi dan a ken hong khiat in, no ni khat na kham ding uh bek tawm ding ci, amau ni khat a kham ding uh maw, hiah kuang sungah koih in ah. Tua ciangah kuang sungah hi dan a bel sungah koih in ah. Tua ciangah pawlkhatte in ah thumang lo, ni khat kham ding bek tawm un ci ta leh, amau ni nih ai ding tawm ahih ciangah, a zingsang ciangah a na puah leh, namsia lua, namsia lua ci, ni nih kine thei lo maw, ni nih kikhom lo e, ni khat bek hoih. Tua ciangah Sunday ni, Monday ni, Tuesday ni, Wednesday ni, Thursday ni, Friday ni hong tun ciangah Pasian in ah, ken pen zing ciang Saturday ni, Sabbath ni hi ta ding ahih ciangah, ken zing ciang manna hong khiat lo ding ka hih ciangah, Friday ni pen no Sabbath ni a ding tawh a zah nih tawm vo ci. Tua ciangah pawlkhatte in, aw le, ci-in amau tawm in ah, hi dan a tawm samsam in ah, amau Sabbath ni a ding pen ni nih ai pen amau hoih tak koih khinkhian. Tua ciang pawlkhatte thumang lo, amau ha tawm lo ding. ci-in ah amau ni khat ai bek tawm ahih ciangah amau Sabbath ni hong tung ta, Saturday ni maw, Sabbath ni hong tun ciangah amau an nek ding om lo, amau ha. En zan ni a, en Pasian thu mang lo in ah Pasian in Sabbath ni hong khiat lo ding ci-in ah en tawm kha lo ci, amau ngah lo, an nek ding om lo. Ahi hang a thu mang a, ni nih ai, Friday ni a, ni nih ai a tawmte in ah pen amau Sabbath ni a a nek ding uh manna ngah in ah amau a gilvah khitphet, thu mang mahmah ahih ciangah amau a gilvah. Tua ciangah Pasian in ah, tua dan a amau manna mohkhiat in ah amau a gilvah mahmah in ah, naupangte zong a ganhingte a vek khempeuh ah amau gilvah mahmah in ah amau Pasian tungah, Pasian in ante pia ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua tawh hi in ah, tua leh Israel-te pen Pasian in ah a gil uh a kial ciang a nek ding om loh ciangin ah vantung panin ah manna moh na khiat hi. Tua mah banga eite Pasian in ah vantung panin ah manna moh hong khiat lian loh hang, i nek ding i huan pana bang khawng hong pia hiam cih leh hiah maite khawng, tun hiah i huan ah en leu cin huah tangkha khawng, chinmawng khawng a tuamtuam, tua khit ciang hih tengah i nek theih ding, hih tengah gawbite khawng a tuamtuam, apple khawng, manta cih khawng a tuamtuam mate. Tua ciang nahtang khawng Pasian in ah, be khawng, an khawng a tuamtuam Pasian in ah nisim in ah eite a dingah hong sik den maw. Tua ciangah an hong pia, tui dawn ding hong pia, Pasian tungah lungdam ko den ding. No lungdam na ko nuam uh hia? Pasian in ah eite nek ding dawn ding hong pia, lungdam ko ding. A zenzen ah i nek ding a om kei a leh i gilkial mahmah in ah, Israel-te bang a gil uh kial mahmah, amau a nek ding om lo in ah Pasian kiangah thu a nget leh Pasian in bang pia leh? Manna. Manna moh pia. Tua ahih ciangah eite zong i nek ding i dawn ding khawng a om kei a leh Pasian kiangah thu ngen leng Pasian hong pia thei dia? Pasian in vantung pan hong khiat lian loh hang eite hong huh ding, eite hong panpih ding mite Pasian in ah hong paisak ding in ah, Pasian in eite pen a tawntunga eite hong huh thei hi. Hong huh nuam den hi. Amah pen eite hong huh dingin ah kiging den hi. Tua teng ci ni maw leh, tu-in ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Khai leh dotna dong ni maw, na en vo leh, nambat khatna, tuni a i zak mate tangthu tungtawn in ah i et tak ciangin ah Pasian in ah Israel mite pen a dangtak ciang a piak bek tham lo in ah a gilkial ciangin ah bang khiat ahi ta, vantung pan bang khiat ahi ta? Manna. He, manna, siam lua, siam lua. In, tua manna pen ci maw, tua manna pen ni khat in khat vei tak khiat in ah ci. Ahi hanga ni tuam khat ni a ding mate, ni tuam khat ni a ding pen amau pen a zah nih khiat hi ci. Tua pen bang ni a ding ci ta, a kiat loh ni bang ni? Mata. Sabbath. Sabbath ni, Sabbath ni pen Saturday mate. Ni sagih ni maw, siam lua e. Ni sagih ni a ding pen amah Pasian khiat lo ci, tua pen a zah nih khiat hi cih zong kimu thei hi. Tua hi ciang tuni in ah a tawpna penpen a dotna bang hiam cih leh, ei zong tu laitakin Pasian in ah manna hong khiat loh hangin ah nisimin Pasian thupha hong pia hi, i nek i dawn dingte hong pia hi, bang teng hong pia, na theih teng nong gen thei dia, bang teng pia ta Pasian in i nek ding bang pia leh? Pears. Hey, ya, pears, singgah teng pia. Tua ciang bang pia lai? Banana. Banana pia lai. Ei pau a? Nahtang, nahtang. Ciang bang a ne? Mai. Mai zong pia. Tua ciang bang pia lai? Different mai, different mai. Mai. Tua ciang bang? Egg. Egg. Aktui. Aktui. Tua ciang hih bang? Bouncy ball. Bouncy ball. Broccoli. Pan gobi. An kam maw. Ok. In Pasian in ah, hih takah maw, grape zong om lai e. In Pasian in ah ei a ding thupha hong pia den hi ci. Tua ciang tuni in ah Pasian tungah lungdam a ko den mate, nisim naisim a hong sik Israel mite a pia a vak Pasian tuni in nang le kei hong vak manin Pasian tungah a lungdam thei tanu tapa khat i suah theih nadingin ah tuni in tangthu in hong hilh hi. I tuni i zak tangthu mah bangin ah nang zong na kisap khat peuh om leh lunghimawh kei in. Israel mite a kisap uh ciang tui a pia in, a kisap uh ciang an a vak Pasian in ah nang pen hong vak pelmawh ding hi. In nang pen a manpha penpen hong tatkhiatsa na hih manin ah tuni in ah na lunggulhna om leh na kisapte Topa kiang gen in, i biak Pasian hong sik pelmawh ding hi ci. Tua tangthu genna hi sang ni ei. A za ngai khempeuh Topa'n thupha pia ciat ta hen. Amen.